mane konsumidór identifika loja balun malandru, hodi inventa presu sasán tuir sira-nia hakarak. Prezidente Asosiasaun Tane Konsumidór, Robin Araújo, ba jornalista sira, sesta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan 2025. Iha Dezembru tinan kotuk, Tane Konsumidór tama sai loja sira iha Dili laran, ne'ebé nota katak loja balun mantein presu sasán, maibé iha loja supermerkadu balun identifikadu inventa folin sasán. Nune'e iha tempu badak, sira sei tun halo vizita derrepente de'it ba loja sira, hodi identifika sasán nia folin, tanba iha loja balun kontinua malandru, manipula folin sasán tuir sira-nia hakarak. No Tane Konsumidór ho nia ekipa sei konvoka enkontru ho negosiante hotu, esplika ba sira kona-ba lei presu justu nian, tanba sira barak mak seidauk iha koñesimentu kona-ba lei ne'ebé iha. Kabas, be, presu kabas iha Dezembru ami halo presu rua, presu kabas rua, ami tama sai loja. I iha dia 4 de dezembro, i iha dia 24 de dezembro. Para atu informa ba konsumidór sira tama loron boot ne'e. Entaun ami nota, entre rua ne'e, presu mantein duni, mantein duni, mas iha diskrepánsia balu, entre loja ne'ebé mak, por ezemplu, marka ida de'it, loja ne'e iha Pantai Kelapa ne'ebá, nia presu ida, depois iha Bidau nia presu seluk fila fali. Agora ha'u la hatene tanba saida, ida mós ita haree hanesan, por ezemplu, Double Four, Mart, sira balu iha Timor Plaza, balu iha fali, Bidau iha mesak. Entaun iha razaun sira hasa'e presu ne'e, tanba de'it be sira-nia selu be, sira selu sira-nia be fatin be hodi fa'an ne'e, karteles. Mas iha lei, ita Timor, iha lei sobre presu justu ne'e, númeru 29/2011 ne'e, ne'e mak katak presu sira-ne'e tenke tuir ninia persentajen, não sei o quê. Entaun, ne'e mak ha'u husu ba, ami halo be, ami halo, ami sei tempu barak, ami sei halo mós tun ba iha loja, hanesan em flagrante, ne'ebé maka, vizita derrepente ida, ami sei halo ba loja sira-ne'e, para atu estudu ba presu sira-ne'e. Mas em princípio, hanesan loos ne'e, presu sira-ne'e, ne'e, mas monitorizasaun ami halo beibeik, ami sei halo beibeik, durante fulan hirak nia laran para haree ida-ne'e. Mas diskrepánsia ne'e ami sei haree mós tanba loja balu malandru uitoan. Sira tau presu tuir sira-nia hakarak de'it. Entaun, ami sei tun ba, ami sei konvoka reuniaun ida, no mós ho negosiante hotu, para atu esplika sobre ita-nia lei ne'e ba sira, para sira komprende. Tanba negosiante sira barak, sira la hatene katak ita-nia lei, lei sobre presu justu ne'e, por ezemplu, presu justu ne'e iha. Ne'e iha, mas sira la komprende. No mós garantia, ko'alia sobre ba garantia ba produtus eletrónikus, telefones, selera, AC, buat sira-ne'e, loja barak seidauk hatene katak ita-nia lei ne'e iha. Ami sei sosializa ne'e, ita-nia lei iha Timor ne'e garantia ne'e tinan ida. Ó hola telefone, nia garantia tinan ida. Ó hola jeleira, garantia tinan ida. Oke? Se mak sasán aat durante menus ke tinan ida, sira devér para troka fila fali. Ou atu ko'alia konsumidór sira hanesan bele rezolve situasaun. Enkuantu tuir lei kona-ba presu justu, númeru 29/2011, hateten, presu sasán tenke tuir nia persentajen ki'ik ne'ebé iha ona. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.